sifuna iyazi ke ba weqolisa the champion Magusha kobana ingaba prepared na for the fight siya kuyo. Hayi fight yona ndi prepared for ngayo for yona. Ndilungiselele ngako kusemandleni for i-fight. I-challenge yakho lo uzola kunye nayo kubantu bonke base-East London, Mdantsane surrounding areas, uyibona njani? Ngabe izayigqiba i-fight kunye nawe okanye ucinga ntoni ngayo kakuhle i-challenge? Hayi yona i-challenge andirespectile yona. Into ye-knockout efightini into ezenzekelayo. Mna netrainer yam sipreparishe full 12 rounds. I-knockout yeske ibonus. Abalandeli bakho abakhoyo apha ekhaya babize Dr. Magusha uthi kubo mabeze apha bazokubukela wena ngalamina on the Saturday. Ndithi abalandeli balo basuke eQueenstown eSADA babeze bazosupporta nabalapha eMdantsane. Ititle yam ndizoyidefend ndizawuwina. Njengoba ke wena Xolisa ningabahlobo ne-challenger yakho into yenu yobuhlobo iphelela nini, izawuphela nini? Into yobuhlobo seyiphele ngoku saphinda sibe zii-friends emva kwefight. Kongoku ndipreparayo sefriend yakhe ngozawuthi emva kwefight iphinde i-friendship yethu iphinde ibuye. Nangu Sibuso Bandla ke sifuna iyazi mntakwethu obana ngaba are you ready okanye uzimisele na okanye ngaba u-ready for i-fight le sabanayo on the 28th of September? Bhuti ndi-ready ndifithi kangoba ndizixelele ukuba ndizawuba yi-champion nge-28. Njengoba uyi-challenger ngoku emveni kobana ngaba ulwele ifight itshomi yakho kuthiwa ulwa nayo kahle kahle emveni kulwele ifight uyaphi? Ichomi yam lena ndizadlala nayo le fight. Ubuchomi ngoku ndibuthathe ndabeka ecaleni ngoku yi-enemy yam. Now uphuma kwam kuye ndisho uba ndizabuya nalo alabhanti. Uphuma kwam kuye ndizayodefenda kukhuse. Abalandeli bakho bonke abalapha e-East London, Mdantsane surrounding areas ufuna uthini kubo? Mandibulele abalandeli, ifamily, coach, wonke umuntu nelantuka nabantu endijima nabo ndiyababulela. Please man andizobaphoxa, ndizabuya nayo le title. Mfoka Bandla ke lo utshilo ke thina ke apha ekhaya ICC sitsho bana ngaba ready for the fight, and also bayakhumbula ichomi yakhe Lwisana Maphi bitsho nayo yathi yona iza buchumbu beke icaleni ngoku bazaba zichomi after the fight. Utsho kana umntaka Bandla bana ngaba bazaba zichomi after the fight. We'll see you on the 28th of September 2019 sibone bana ngaba ngubani champion between uMagusha kunye noBandla. See you then. We love you.